Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра Чӑваш Енре 740 авари пулнӑ. Вӗсенче 103 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 950 ҫын ытла суранланнӑ. Республикӑри ҫулсем ҫинче хӑрушсӑрлӑха ӳстерессипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал йӗркене пӑснине палӑртакан 83 видеосӑнав вырнаҫтарнӑ. Кун пирки ятарлӑ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кирек ӑҫта кайма тухсан та асӑрханулӑх малта пулмалла. Шалти ӗҫсен министерствин патшалӑхӑн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Владимир Романов палӑртнӑ тӑрӑх, 2023 ҫулта аварисен 94 проценчӗ водительсем йӗркесене пӑхӑнманнишӗн пулнӑ. 84 пӑтӑрмахра ҫуран ҫӳрекенсем айӑплӑ. Кам ҫул ҫинче ҫӳрет, кам машинӑпа ҫӳрет, кам хӑйӗн ачисене турттарса ҫӳреҫҫӗ тата ҫул ҫинче ҫуран утакансем те ҫавӑнсене пурне те обращаться тӑвапӑр. Ҫак инкексем ан пулччӑр тесе ҫак правила тарӑнчӗсем пирӗн яланах пӑхӑнмалла. Тата пирӗн ҫул ҫинче питӗ ҫуран утакансем инкексем те питӗ нумай пулчӗҫ. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫулсене пӑхмалла, ҫутӑрах одеждӑсем тӑхӑнмалла, освещенный участок ҫинче ҫӳремелле ҫуран. Ытларах чухне авари тимӗр утсем хытӑ хӑваланипе, хирӗҫле килекен юхӑма тухнипе, тепӗр машинӑран тӗрӗс мар иртсе кайнипе тата хӗресле ҫулсем патӗнче ҫынсем ҫул урлӑ каҫакан тӗлте пулать. Ҫавӑнпа халӑхпа, ытларах ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура пухӑннисем. Пӗчӗкренех ҫул ҫинче хӑйсене тытма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ терӗҫ вӗсем.